Dija ada lakar anak eluh. Apa buin nista ayu. Lakar ngugu déwék di tatkala marupa i godogan. Yén suba pangenan Ida Sang Hyang Pramakawi apa sing dadi? Bisa surya nagling kaon, bisa bulan nulung betén. Kéwala lakar tetep ngarcana Ida Sang Hyang Pramakawi, paling melah jani mengkeb malu di kelakon. Bingung tiang. Bes duang tiban né tiang oyong jumah. Tiang sampun berusaha diét, tambah seksi di tiang da suryanan. Pang ten bingung nggih, perkenalkan dumun. Mangda ten salah kaprah. Adan tiangé Gék Sémok. Maksud raga kénkén kak ku mara tiang ngorang adan tiang Gék Sémok. Uning raga kén artiné seksi dan montok gitu loh. Aduh. Tiang uning semeton sareng sami pasti rindu sareng drama gong. Patut napi ten? Tepuk tangan dumun. Ah, nika tambah semangat dadosné tiang. Napi sané mawinan? Wénten galah, wénten semeton sané ngrauhang. Tiang demen semeton ica. Kan kénten samalihnyané. Wénten sebet keneh tiang. Bas makelo tiang ngoyong jumah. Nak nganggur tan dados. Nak paek tan dados. Kénkén caran tiangé matunangan. Pragat selat masker. Kayang jani sampun to. Yén itungan tiang umur tiang tan kénten, tapi ampun ngorang-ngorang nggih. Wau 15. Yé, jeg tan ja liu tan lebih né. Nak ben lad. Napi ba 40? Jeg ba Beki sajan umur tiang liwat. Mimi Ratu, expired dadané tiang ba 55. Ah, to di bakat lunguang pamekasné tiang dadi panyeroan. Adané lantasan tiang di Jengala. Demen atin tiang to. Melali lantasan tiang mai keben singah. Tan wénten truna-truna téh. Riki ring ben singah bayu, ngelah bayu téh ngajak tiang nang bedik gén. Dados angkat tangan tiang tan ja kénkén, tan tiang tan memilih. Biar nak tua tan kénkén. Yang penting sugih. Tiang nak polos. Biar ya éné apa gigis, yang penting bagus. Pas nggih. Nika sané utama ngrereh anak lanang, anak istri. Boya ja jegég, boya ja bagus kémaon, kémaon. Rereh taler ring sajeroning angga sarira, punapi? Bertanggung jawab napi ten? Ten kénten nggih para istri nggih. Ibu té jak bengong kanti nyingakin tiang. Oh, tumbén. Mimi Ratu. Pasti inget ibu tahun 80. Nggih. Tan kenapi mangkin mengenang. Jagaé ngabeté lantang nyatu. Awak pamekasné dadi pembantu, dadi panyeroan, swadarmaning dadi panyeroan ané cén. Sing dadi ngliwatin. Tugas nyampat, mareresik, ngias. To né patut utama, apa buin lantas ngiring Ida Dwagung Istri. Anak Listu Ayu. Anak dana. Pawikan puruh ring sahananing aji sastra. Nika té makawinan tiang demen sajan ngatur ngayah. Adi né bakat lantangan tiang. Paling melah Ida Dwagung Istri jagi tangkilan titiang. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Sandang perjalanan. Nunas lugra mapidaweg titiang Ratu Dwagung Istri. Risapamedal Palungguh Kiratu sayuwakti bengong bibi nganten. Risasat Ida Sang Hyang Aji Saraswati nyelantara ring angga sarira. Napi malih indik kapradnyanan, tan wénten sané sida nyamben pada nika té maka hawinan. Bibi setata angayu bagia ngatur ngayah iriki ring Puri Jenggala, Ratu. Bibi, nang bangun malu, Bibi. Ya, ya. Boyo, boyo. Ya, Aji, boyo. Bibi. Sing sanget Bibi bes ngajum ragan gelah. Jelé diapin melah, nyén ané kasinengguh ngelah gustiné ragan gelah. Masih tuah ragan Bibiné ané ngelahang. Sing nyanan Bibi bes sanget nyungyung ragan gelahé Bibi. Sayuwakti Ratu Dwagung Istri. Duaning Palungguh Kiratu mapraga yan widada, nika té makawinan Bibi marasa garjita. Yén amun niki té hang umur Bibi ya. Kayang mangkin Bibi tan payu. Bibi. Kantos expired nak nyambatan to. Kantos masih Bibi ngatur ngayah. Uning ya Ratu napi sané makahawinan. Maka sujatiné Bibi. Ané mara sujatiné gelah suba ngintip. Kénkén pariselsel Bibiné. Apa dipireng gelah Bibi? I Ratu sampun pawikan. Tunggu demen sing nang mai malu iring gelah. Inggih, durus Ratu. Bibi. Inggih, titiang. Bibi pireng gelah nyelsel raga. Apan Bibi rumasa kapinin ragan Bibiné. Suba umur, suba bajang wayah, kéto pariselsel Bibiné. Kondén laku-laku, kondén Bibi maan ngalih kurenan kéto Bibi. Sayuwakti Ratu Dwagung Istri, sabilang Bibi ka jaba. Ngantenang timpal-timpal Bibi wénten dadua nyangkil panak, wénten papat, titiang melat mataken bénan ya titiang kal mamanak. Bibi, marasa kedék saja gelah mireng kénkén raos Bibiné. Yén Bibi kadén suba nawang, apan adané déwék mentik dadi manusa dini di mercapada. Makejang sangkaning suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Bibi, yén Bibi kéto masih kelawanin gelah. Suba madan manubagia adané. Nyeruadi mentik dini di mercapada dadi manusa adané. Ané ngelah bayu sabda idep ngelah pikenohan. Bisa dadiné i déwék midayang ané kén beneh, ané kén laksana pelih Bibi. Yén saihak lantas dadi beburon, dadi entik-entikan. Nah, Bibi, yadiapin ja kondén, koné Bibi maan jodoh, maan jatuh karma. Apan jodoh, rejeki, kéto masih matiné to. idup matiné tuah Ida Sang Hyang Pramakawi né nguduhang bibi. Yén jani kondén ja nang ada pajatu karman bibiné. Yén manian sinah ada anak muani, lakar demen kapin ragan bibiné, turin tresna sih sujati kapin ragan bibiné, Bibi. Mamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Men kénkén, Bibi? Bibi boya ja parisesel. Kémaon bibi sebet di pét pradéné bibi. Madué lantasan titiang somah. Tan titiang malih ngatur ngayah ring puri. Tan prasida titiang mapamit saking puri napi mawinan. Duaning I Ratu, daweg alit bibi sampun ngemban ngantos kantos mangkin. Nika rasa subaktin bibi ring linggih I Ratu. Duaning I Ratu taler suéca ring niki téh padéwékan bibi kanti mokoh kéné. Yén ten langan I Ratu suéca. Gelah ngrasayang bibi. Kénkén subaktin bibiné ngaturang ayah dini di puri di pamekasné. Gelah rumasa uling gelah nu alit, kayang duur buka jani. Setata bibiné ngaturang ayah ngemban ragan gelah. Apa men bakal anggon gelah ngwalesang pangubaktin bibiné? Sajaba dini di paban gelah, genahang gelah baktin bibiné. Yén dadi dé gelah, pang prasida kayang kawekas baktin bibiné. Sing rered-rered marep kapining puri Jengalané dini. Ngaturang ayah, bareng natakin tis panes dini di puri Jengala. Nunas lugra titiang, sampunang malih sumenia. Titiang sampun nyantos nutug tuah ngiring sapamargan I Ratu. Dwagung Istri. Kénkén, Bibi? Éling. Yé, bén yang purnamaning kapat. Saja, Bibi. Yén sing té Bibi matur buka kéto kapining gelah, dong suba lantas gelah engsap, Bibi. Sekar ten wénten. Saja pesan, Bibi. Anggén malih jebos canang, anggén muspa durung wénten napi-napi. Yén kénten bangyang nah Bibi jagi mrika dumun ka taman. Bibi. Inggih. Duh, nak Bibi padidian, pedalem gelah Bibi didian. Yén gelah dot masih bakal marengin pejalan Bibiné sambilang gelah maseliahan. Gelah meled bakal nyingak kénkén ya kasrian udianané, Bibi. Yén Palungguh I Ratu nyarengan. Wah, bener. Aduh, sedeng becik, demen bén tiang pasti kebut. Sekaré akéh, sané becik-becik, ngiring mamargi. Bibi. Yén kéto pang sing énggalan tengai, jalané jani ring gelah kudiang. Durus, Ratu. Jalan, Bibi. Merajalela, iraga tetep eksis. Yang penting caklek bunguté. Yén cara Royong, anu, cariké sing teka apa? Patut ya macamok-macamok, patut raga magaé-magaé, patut ngalih pangupa jiwa, patut mapayas, ja ka salon. Da banga raga, Covid itu ngenyek sirahé, jani ja gedén bayu sareng sami, lawan. Pakerangan ban nunas ica selalu berusaha. Titiang nunas ica, pang titiang sehat, panjang umur, ultra kaya, dan bahagia. Nah, jaga ampun nunas rejeki, ampun nunas parahayu, jag nunas kaya raya. Oh, tapi berusaha, nah. Nunas ica ké kaya raya nengkul apé kuli-kuli jumah sing mana apa. Duh, Déwa Ratu tiang kéné lantas ngoyong dini di padukuhan, ulih ban ngadep sampi, oh, ngadep céléng, ngidang melian ruwet. Nyén ngorang Covid itu ngranang sing payu makan, sorry lah ya. Nah, di Kintamani meli truk ngidang. Oh, ke kota ngalih tain céléng, ngalih tain sampi, aba ke Kintamani. Bé, mara panén semagané. Bi jeg eri nampiang itu, bé, Déwa Ratu. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga ngiring sareng sami positif né, Rara. Ampunang negatif né, Rara. Mungkin dari sini Ida Sang Hyang Widi menggembleng kita agar sadar semuanya. Pang éling sakan éling ambek iraga sareng sami. Ampunang lali ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Setata nunas ica. Idup tiang dini di alasé di padukuhan. Kapah nepukin braya sakéwala. Ngajak iba buron matimpal, ngajak intik-intikan, né ngranang ngupa pira padéwéké, ngranang déwéké idup. Sahananing jukut sing taén meli, oh, bin urap, bin kuahang, oh, bin bejak ban sambel, wareg waduké. Oh, daripada raga kéto COD, COD bin mani bek, kéto dah. Jak jukut liuna ngajeng. Ampun ngajeng bé. Nyak bin tiang nyak lah panak bin dani 12 né. Oh. Jag dadi ban ngalih kurenan pang sing misi bungut. Pang sing ngajeng-ngajeng. Ini pahitnya tuh makilit. Ah, kéwala sing dadi raga kéto, adané raga nak merta masambah. Sing iraga manuli ditu, yén suba raga ngidang beradaptasi dengan alam. Sinah payu raga ngajeng. Kéwala né berat pikir né, Bu. Dadi petani té pamekasé dini. Pembagian yéh rasa iraga jag sing ngelah panglogika ajak timpal. Saget bin rubah ta mukué, bin saget kena yéh. Kéngkén sebenar pangatur dané jero subak nénén. Irigasi itu biar ya adil lah merata. Iraga petani makejang butuh air, butuh. Swasti prapta, Ibu, rahayu, Ibu Gubernur, ampura, Ibu. Terus melinggih, Ibu. Niki titiang kadung nyatuang kénten, Bu, napi wastané, yéh, napi? Men tiang kéné dicarik, garang aja temuku, Bu. Kéngkén carané niki, kadang tuh mulan tiang, kadang misi yéh kénten. Sira dék orang ngijin yéh niki mulané, nah. Ada nang mang yéh dék no. Nggih, di benang jani lantas inget tekén paunduk ané buka jani. Dugasé pidan nu somah idup, Ratu, jani janda tané tiang niki. Janda melengis. Lo ngepangsag kan kéné. Janda, dugasé nu somah idup, ajak biabian magarap. Yén kéngkén kanta unduk kéto jeg, ada ja katak ancog-ancog nugtug. Ija iraga majalan jeg tugtug bugi pentil boyong tindak. Boyong. Budi ajak di jejang kéto kena. Jeg tag-tag tugtug jeg bisa mamunyi katak to, Déwa Ratu. Péh, ngelah lantas iraga kena ngajak dado lan jeg ajak ja jumah lan. Sumasat iraga nulungin sahanané ané maurip ini di guminé. Katak nyak masawitran jai déwék, katak anggon pianak, anggon nyama. Kanti lantas gedé buka jani cening godogan. Déwa Ratu, ya, yadiastun ya marupa godogan. Pepinehné. Luwih tekén manusa ngajak iraga nganggon rerama. To kali jani dija kadén sing taén jumah. Bisa ketelun mara ada tepuk di pondok. Di kéngkéné jeg semeng teka. Di kéngkéné jag bisa diéh pules ini dong. Tuah ja nak golongan Habibi. Bén diéh, bén di darat kéto ya. Ah, paling melah. I déwék sambilanga ka tegal ngalih jukut. Sambilanga selfie ditu. Tiang nak makta apa, Bu? Uli pun tiang ngadep bangkung niki. Ngadep sampi, kénten, Bu. Pang payu masih tiang selfie, kénten, Bu. Nggih. Melbos ten kirim tiang si Ibu, Bu, nggih. Nyanan share tiang, Bu, pang ada nak ngalih, Bu. Kal alih jani dija aja laku panak, Déwa Ratu. Melikamen sing dadi tawah. Trontoné di Jagapati. Tiang demen dini ngayah, penontoné liu gati. Trontoné di Jagapati. Hingar-bingar kedék ngakak. Penontoné liu gati, ada lengar, ada bonglak. Aduh. Yadiastun ké ada i déwék dini di apa adané di alas. Dadi roban ia i mémén godogan. Kéwala rasa keneh ja cara di kota. Timpalé apa? Soroh I Dumatat dumitit. Kéwala i déwék sing nyesel tetep semangat. Apa buin ada ané suba program Ida Dwagung Murbeng Jagat ditu di Korepan. Sat, apa adané Sat Kerti né suba pageh iriki ring jagaté pamekas, mawinan niki cager manah titiang ring dija-dija genahé sampun asri, tepuk tangan untuk program dué tu. Kéwala titiang dados roban ten titiang ten ngajak tiang timpal. Niki Gangsar adané. Sar, bangun, Sar. Ija Gangsar makelo ja. Énggal, Sar. Yan bang ta dadi profesor. Telah engsap ngono. Gangsar nak bodi rong telu. Aget cang inget. Dadi gangsar buina. Iraga mau ya. Aduh. Nén malu. Da salah sampi, eh, salah tampi. Moyo ni. Seken moyo ni. Dong sing kena ben ci cang ingetang. Moyo. Aw. Iya. Déwa Ratu, nu ci idup yo. Iya. Ulian yéh ben cang idup. Yan sing té ada yéh, idup sing cang. Berek ngon cang kén ci né. Jadi gitu. Uli pidan ci dadi nak leh yo? Nak leh, oké. Adi gedé nyonyok ci é? Om Swastiastu, Bu Gubernur. Oh, tombén ragaan mabalih cang. Swastiastu. Pidan ragaan cang mabalih? Wéh, da macam-macam, sesepuh ini. Saya makanya tumbén, Pak Omé ngigel di Art Center. Makena ci sesai. Ten sing Bu Gubernur nonton. Salut, Bu. Matur suksema nak kén Bu Gubernur. Suksema. Bapak Gubernur. Wakil Gubernur. Makejang nak. Aduh. Ané inget cang sih gitu. Engkén? Seger iragané dini. Ah. Pidabdab ada di apa dané? Dini di alas. Di pasraman, di tengah alas. Nah. Di tengah alas, inget cang. Kén kakawin Ramayana. Agem gén ci, pidan ci maan muruk makakawin, Bran. Tatané pakawin Ramayana to munggah né madan Itihasa, ditu apa ada ditu? Seken ci bisa. Yan dadi lakar mimpin jagat. To Sang Prabu Dasarata. Oh. Pelotah neken benin ida. Oh, gitu. Kala ada di kakawiné. Kowe luah mageng ketemu denira Tirta Dibya. Ya. Inggih, wawaning malih apisan. Artiné wawan malih pisan gitu. Oh, artiné pang jelas gitu. Artiné, oh, pidan, bo. Wéh luah, ritatkala Ida Sang Rama Déwa lunga ka tengahing wana, di pajalan, di désa-désané ramé. Oh, gitu. Kuéh luah tukadé gedé, yéhné ning. Oh, gitu. Di kerenan ada lagi. Hah? Wadiana lén telaga nirhera kawamakeni. Oh, apa artiné? Karena utané, oh, utané lestari, yéhé ning, telagané masih ning. Oh, gitu. Jani kal perlu raga ngaé telaga, kala yéhné pang ning. Oh. Ngaé telaga da sabun jén. Sing dadi. Ngaé telaga, oh, masa ujan ngaé sumur serapan. Oh, gitu. Pang nyak yéh masuk ke tanah. Bo sing ada ya meresap terus pesu yéh ning. Oh, gitu. Oh, cang nak bersyukur nih. Nén malu. Nén pang seken, cang. Lagut né nyisi ajak cang matimpal ngajak I Godogan, I Katak, I Dongkang, dorang cang maboya nah. Jadi gitu. Goban ci persis cara godogan. Yang cang sing ten sebat, orang godog yang sing sebat. Apa? Orang cang bagus yang sing sebat. Cang baumur telung benang. Hah? Telung benang, Ci? Dia ada nak nyak, cang sing ngidang ngajak. Kan pocol gitu. Nak dingeh cang orta, eh. Hah? Umur ci ba telung benang. Benan ci mirip enggal bakal majalan, nak ba sediaang ci R3. R3 itu apa? Rong telu. Terus sing dadi raga kalau ngono bedan pican itu Sang Hyang Widi. Oh, gitu. Asal nu tetap berikut cang siong lah si, anu, apa? Sifat bersyukur. Oh, siong. Siong. Agem ci yo, eh. Abesik. Abesik. Aw. Cang bersyukur lekad dadi manusa. Oh. Nomor dua. Bersyukur cang dadi manusa, nyidang cang masekolah. Nomor telu. Masekolah cang nyidang, bersyukur cang, cang maan gaé. Nomor empat. Ada mak masekolah sing maan gaé. Oh, gitu. Nomor empat. Oh. Bersyukur cang ngelah somah. Oh, nomor lima. Bersyukur cang ngelah umah ada tongos cang pules. Nomor enam. Nomor enam, bersyukur lantas cang ngelah cucu. Nomor pitu. Bersyukur cang ngelah kumpi. Nomor putus. Bersyukur cang pakedék pakenyung ajak nyama braya. Nomor sia. Nomor sia, bersyukur cang kajadi nu hidup. Tepuk tangan. Sia cang ngelah bersyukur, cang imbuh bi besik. Apa? Adasa. Apa, Mbok Ci? Bersyukur cang. Syukur, Geng. Icéné kesempatan tampil tekén Ibu Gubernur. Oh, icéné kesempatan tampil. Cang bo berpikir, berpikir ja. Bendan kanti raga sing anu sing taén ngayah né. Oh, bauré ngayah itu ngelejat cang. Aduh, nak yan cang nak pelih rodan cang masih cocok. Oh, roda tak sing kéto cang ada. Da maseselan tolih to. Beburon. Oh. Ngrenan kayun cang ajak ci. Dadi semangat ada di alas tolih. Ada katak, i dongkang, implégan, ingung. Kénkén munyin ya. Jadi kan kéné, iraga ada di alas, iraga satmaka panjak. Kénkén ben nglestariang ané suba ada. Benar. Menin menehang né suba ada lan bareng-bareng. Terus saling sugrah. Né suba ada benin, alasé pang nyak lestari. Benar. Yéh pang nyak medum. Oh. Do ling liu do. Mana sitang liu do nyemak yéh di buku. Penataan irigasi dan sahutan. Oh. Ada lantas telaga gedé. Hah? Ditu macanda i katak ajak i dongkang, mapan yéh suba ening, jeg seger onyang i katak. Di telaga itu biota. Ikan. Benar. Ikan apa? Sorot bé. Benar. Oh, imbuh né tas kén hewan né madan hewan amfibi. Nah. Mana hewan amfibi? Apa tu? Oh, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Nang dingeh munyin ia. Kalintip té malu nah. Adéng-adéng. Oh, ini kata, ngeras, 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 ngeras. Oh, liu. Cak, cak. Cak, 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 cak. Cak, oh. Cak, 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 oh. Cak, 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 cak. Cak! Cak, cak, cak. Cik. Wih, semangat, San. Semangat kata apa? Cak, cak. Tit. Cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk, cuk, cuk. Cuk, cuk. Celuluk. Sek. Sek, sek, sek. Sek, sek, sek. Adi kéto anggi saya yo. Ya, ada. Mai. Adéng-adéng, nah. Hah? Adéng-adéng. Nyang orang lain. Nak patuh cang masih mengidap penyakit urat asam tawang ci. Asam urat. Engkén. Dong orang-orang. Apa orangnya? Mémén godong sing itu. Hah? Iraga dadi ya pengerop itu. Kurang sing makelo sing nu. Makelo pemaluan mati. Tuh. Tuh beda kena, kan? Ada naksir, Ji? Hah? Naksir, Ji? Sing ya naksir, iraga kan batak makeneh kan dadi. Oh, sekan. Sekan do batak makeneh. Oh. Do lebihan kan makeneh. Adi mara cing orang itu. Bidang orang kan cang ngemang ci resep. Apa resepnya? Yé. Pangéngalé Mén Godog ngelah pianak manusa, sing itu. Ada pil, Bang. Pil apa? Pil Cina. Cap tawang ci. Apa cap? Silihin. Plak. Jak silihin. Engkén. Hah? Hah? Engkén. Abiané uyak akan anu. Oh, kén céléng, céléng alas. Cina demen bertani. Yé. Kalau orang cang, irek cang sing kita hitung-hitung cang. Gelah keginan tu. Paling malu cang dadi pegawai. Begitu pensiun. Kembali cang petani. Oh, petani. Menjadi petani yang baik. Apa kata ci pulo cang? Apa? Punyan sandat. Hah? Punyan sandat? Oh, pang salayu-layuné mi. Agem ci. Ni cang sing nyak sing dadi petani. Uli pidan, kal jani kal teka petani, petani paling mundur. Adi mundur, Aji? Di mamula padi, ya. Eh, tak kena mula padi yang mundur. Jani konyang medung. Benar. Alih anu mah. Hah? Kalau kau ngulah céléng, anu céléng, eh. Oh, gitu? Oh. Oh, lu man janji aja, men godogan. Sing ya mau janji. Oh, ya. Mau janji, ya? Oh, nak dingeh cek ya geriang-geriang bisa nyo. Oh, begitu. Yan mundu aja adua gedé-gedé né. Muné makelo raga nengil. Sing ya tawa beno nang né gitu dia. Andiang malu mi. Jang aléng-aléng anak malu nah. Oh, ngoyong malu ni, nyana aja pungkat nyinan. Ngoyong malu. Demen ati ya. Ngetimpal iraga. Diadiastu dini di padana di sisin alas. Ané ngelangan ati, nyak ya timpalé. Pakedék, pakenyung, saling tulungan, to ané utama. Apa ya alih toto anu, ibong lak toto. Wéh, baca lah. Aduh. Jangan malu. Aléng-aléng panak ngodo sing nepuk ya. Jangan ada setep, Bu. Ajak mah setep, Mi. Tawang ja produk ni. Uli luar negeri. Puh, luar negeri, oh, jo. Eh, uli di Filipina. Ya. Filipina. Jong-jong Filipina. Adan tawang ni. Apa? Stephen. Stephen. Ada apa Stephen? Dong orang ling di Filipina. Uli jo. Paling-paling beli ci di Blayung ni. Apa pada Blayung? Oh, di désa Blayung. Oh, gitu. Oh. Yen batu. Kemudian, jin batu. Oh. Dong awak nyetip. Angkén. Yan ada céléng. Oh. Céléng alas, eh. Oh, gitu. Ada né madan hama. Oh, gitu. Perusak tanaman. Sing dadi. Hama itu cara lanang. Oh, jani pilihan ya bojogé liar liu. Hah? Pas sing panak gugul ké bojog. Jani, oh, ditu lakon, ditu pang liu bojogé. Oh, ditu lakon pang diagonal naé. Cang cangkal setip. Oh, cang nyaga dini. Ayo. Mara kolébang angkiané keles. Wéh, sekané nyongkok, sekan, pangkat sasaan nyongkok. Ah, kena. Kena, kena. Pas, kena. Kena. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Aduh, polong. Nyén kadén polongné mabegig. Setepa. Eh, dengeling. Setepa. Dengeling, dengeling. Setepa. Nyengeling, nyengeling. Eh, kena. Setepa. Oh. Setepa. Pas. Bulan kéto. Sebon kedis. Sebonné kena. Nah, malu, nah, malu, malu. Sajan sebonné kena. Nah, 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 ngoyong. Eh, jadi pesu, mémé yéh né pesu to. Wih, apa ya, apa kata gitu? Oméh as bulu. Dong, bulu saya tahu. Semar ampe as. Yén makena bener masetip nganggon logika deh nah. Yé nah, nah lejon dok persis cara jet bodoh. Padahal nak jet céléng. Kan bang orang hati-hati kan begitu, jet céléng. Tolih nak malu melang keker mata kita kicil aneh mata. Sekan to jet céléng apa jet jelema? Liu nyai gitu kena. Nah, masalah ngai badeng deh. Nah, begitu malu. Kan bang badeng, ah. Oh, badeng begitu kan. Ah, tuh. Oh, sing nyak jet, cara jet céléng. Tolon nih. Lah, iya, woi. Macang dini. Yén sing jero dukuh ngubuh ci bedan nyai ngubuh dini. Sing, ja kéto iraga nak macepok dini sing napa curu tua sing kéto mapata kok kéné. Kéngkén. Ah. Oyong, oyong. Mara, mara ora buluné kena. Das keles lanang. Oh, bo. Né madan puber makiré bangka. Hah? Bang kuda ada puber. Kan puber anu cinta anak-anak kan gitu. Begitu. Begitu bo remaja, begitu dewasa, begitu. Né bo. Memang, Pak. Puber terakhir né. Ya man. Puber, puber. Ya man ngalih ya bangka gitu. Puber menawang kan. Patut ya masih. Ada. Dia hidup cang bisa aja. Oke. Iya pules gitu. Peteng kadéna suwung. Oh, masaré ya. Mé ratu kéné makelo bo kalian kan bapak. Begitu. Di bedeng peteng kéné suwung. Man. Nyén ya kang ruang barang. Barang apa? Nak jelap beli ngintip di cang, cang makiré pules beli ngintip cang. Pang dingeh beli munyin cangé kéto-kéto. Pang dadi beli masaur cara cek-cek. Sing kéto, Bang. Yan monto, yan, yanu. Yané botak. Oh, jan banget nasné sing ngisi bulu. Béh, yan manté moyo, lilit kan kumis itu. Petelon musik idang bangun gitu. Eh, sing kéto saja. Cén, sing ada setujuin. Eh, jadi ngelak adi. Tadi sing hidup nak masaré. Beli moyo adan bikin ba moyo gedé, ja tegeh, ja beli. Paling cara motor Vespa beli. Tadi itu. Man. Awak kan gedé, knalpotné cenik. Aja, Bu. Yén gas, yén gas cang tak sendut, teng, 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 pet, gitu. Ingat. Di maklepet né to pecang ke sing idang urus, ah. Dingeh nah. Motor tua. Hah? Cenik knalpotné. Yan ngidup pang kéweh. Duh, bet né pikir cang di ngidup sih jani babangka jani sing jani. Eh, eh, kéné, kéné ngidup pang. Kan babangka Vespa jani. Nah, man bobo mesin betua. Benar. Hidup pang cang jani. Di suba hidup tawang waé. Teng, teng, teng. Matiang wah sing idang. Ada. Sing idang matiang kecuali tabrak. Alah, cara matiang to. Pentil kan? Déwa Ratu, beli. Mun jatiné sing kéto, beli. Iraga suba pada umur moné, nu sing otak adi kéto-kéto. Dadi man pules kan baget. Cang nak kéné masih. Hah? Oh, kompék wék madah makut. Artiné? Disekeh. Biar ia lépék masih kanggo anggo petangga. Béh. Yén cang nepuk ana iman godong lén. Engkén. Bedég di dapur. Keroncongan kau bulu. Artiné? Jegég ban pupur. Marungkap. Béh. Jaja uli, jaja kukus, jaja nyén, misi gula, celuluké di Jembrana. Apa to? Bisa beli ngramang kan? Apa to? Jaja uli, jaja kukus, jaja nyén, misi gula, celuluké di Jembrana. Saja beli mula bagus, bagus genyeng sakéwala. Apa? Mara seluk sing macelana. Nang ben majalan lo, lo bocah, majalan bedik, bedik. Jalan, eh? Majalan mara. Nah, lén apa man latihan, eh? Oh, gitu. Top. Bangké dongkang do témoké. Artiné? Belahan botol balik aja. Hah? Nguda péngkang pejalan moké. Kena pistol di sanyo. Pistol nyén nyasar mai. Eh, gitu. Cang bos sing ngelah ke kéto. Oh, gitu. Angguang cang segar gén tunas cang. Iraga jani nabo pada tua beli. Ané utamang jani idup. Kenehé pang rahayu. Keneh rahayu. Raosé pang saja. So seger. Asal suba seger. Nah. Dadi ben maitung. Benar. Keledeng gelem. Nah. Ané ngranang gelem ké. Nah. Jani sorot ajeng-ajeng ané melah-melah, to ngranang jaon. Nak dadi ajeng kala atur. Ingat beli pidan beli. Dugas iraga nu bajang ben ges kadang sai ja beli ngerayu-ngerayu saya. Udah nak orang-orang. Aduh, nah. Yén iraga umur moné nak pidan mati di cinta, mati ban gending. Eh, kena ingat-ingat ada malu dah. Badah, ngajak madung pules kéngkén. Eh, ingat ke nostalgia. Nostalgiaku. Lo. Kénkén kabaré. Lo. Kénkén kabaré. Kabaré kabur. ingat dugas matunangan. Kéwala mula tuara jodoh. Wastu iraga tan sida majangkepa. Astagfirullah. Beli astungkara tiang somah pianak cucu rahayu. Man kénkén ditu kabar beliné. Mogi rahayu ajak makejang. Ajané selamat Luh, nang Luh. Né jani iraga batua, bapatuh dadi dadong pekan. Né pidan tuah kenangan, satuang sambilang makedekan. Anut adung pakedék pakenyung, matimpal sing dadi engsapan. Kagugu raosé pang saja ngayomin perti sentanané. Caret, kacak, tret. Apa mak gaé betua, Bin? Bungan cempaka, bungan menduri, bungan mawar, bungan pacah. Bang udiang né. Sorot bunga. Kadén jang kal ngayeh kungkuman. Oh, jani lah né gaé anu tirta pengentas né gitu. Wéh, Bi. Nén malu cang maling tuni paling ngalih pianak I Wayan Godog. Eh, antiang malu cang ngalih jani. Ija, Beli? Tenang. Hah? Eh, iya nak makejang cucu mai katak i dongkang. Oh, i kan, au. Alih jam, alih jam, jam, nah, katak, eh. Ke gandong, yo, nyak, nah, yo. Oyong ni malu. Nih, katak-katak mai nih. Ija katak ané néno. Aduh. Ija katak ané. Mai, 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 mai. Mai nih. Mai, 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 katak tiang ija lakuné, katak tiang ija lakuné. Mai nih, mai nih, mai nih. Nah, jak ini. Nah, namanya, namanya. Namanya, namanya. Wéh! Katak manyang. Wéh, katak Jawa. Wéh, cang nang upin né truk gedé, banyak aja ngigal. Cang ija ngalih katak né. Oh, tuh timpal, ancok-ancok, itu ancok-ancok. Eh, Yan. Awak paling kelih, oh. Ajak adi-adi melahang pang sing kadi mémé né ajak. Yo, kéné, kéné, kéné malu. Eh, né, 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 jang, jang, katak né cenik-cenik malu. Nah, eh, ba maan capung. Ba maan capung. Ratu Betara, kenehé meled, pianaké suba nyak nuut munyi jani, éling jani, éling di cucu jani kakajak igel. Kayangné Déwa Hyangé katedun ring igel bareng. Cara cang lah cucunya, ngeling ya kadénnya cang. Nah. Ida dané sareng sami. Puniki cucun Patih Agung. Niki cucun di Botak. Né wau cucun di tiang asli nika asli. Ampun gén kelih né nomor 2 jak bén paid tiang jak tiang mai. Yén tan bani tuyuh tan ngelah generasi, uli mangkin dia sudah merasakan bagaimana kéngkén ja dadong pidan dadi pragina. Oh. Dumugi sida nglantur kayang kawekas. Aduh, cening sayang cucun dadong. Pang rahayu cening kelih bendan ngantin bapa jak pekakna ning nah. Gitu. Nah, oh. Ngidap munyi, marep kemu naning, marep kemu, adap ke sana sayang. Ya, biar dipoto ya. Ya. Oh, ini kodok Thailand niki. Karena putih sekali ini kodoknya. Kodok Thailand pintar nyanyi ya sayang ya. Ya, bisa nyanyi kodoknya. Peteng bulan hujan balos magudugan. Kodok dongkang pada girang ya macanda. Akungkek, akek, kungkek, kong. Akungkek, akek, kungkek, kong. Dingin pesan awak tiang ngaton. Nyemak saput ngojog balé tur masaré. Cereh, ngejak, jak. Oh. Nak cenik-cenik nagih ayun neng tiang pang demen adéné. Asli niki, asli potong Patih Agung niki. Nah, naning. Kéngkén cara tutu adi kira-kira jadi. Nah, nah. Nah, né, Bo. Jani tuni gepeng rayu pang nyak kakalang jani sing nyak makisit jani. Nah, nyén kang urusan jani né. Méméné kau, méméné kau. Nah, sekarang kodok Thailandnya. Ais, ais. Déwa Ratu. Tugas iraga anak tua mula ngayomin nak cenik-cenik beli. Bayang? Mai, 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 mai. Pamekas téh cai. Dong sing nang kenang pikir jap kenah rerama jumah. Yén monto sayang mémé mapianak tekén Wayan. Dong ngudiang jag dadi ati ketelon mara cening mulih. Di kéngkéné das lemah mara teka. Nak kabi-abi kenah mémé. Yén sing nén teka pianak kadén cening mémé nyak pules mata kadén. Man. Nyén mani godogan. Ujug tongos godog né, Mé. Di yéhé, di kelagoé. Pada. Kéné apan godog né to. Oh, ada kelebihné éwan amfibi bisa ngoyong di yéh. Idup di plangkané masih bisa, yén cang godog, sing ngidang pules di yéh. Hanya di plangkan. To kelebihné, bot runa jani. Ada bayu ngalih kurenan. Nah, sing to. Yén sawetarang mémé yadiastun namoné jejeleg awak ceningé. Nak suba cening madan kelih. Sing ada nang bayu nang sesama ngung apa alih yén. To ada, ada, ada Luh Ayu. Luh Ayu né danginé tepuk dangin kubué. Luh Ayu emplegan alih nah. Hah? Man? Man? Wéh, oh. Ratu. Mula godog muani, mula né jegég dotané luh. Nak malu né jegég to manusa apa ubuan apa apa, tagih cening ulah-ulah jegég dogén. Ya, Déwa Ratu. Iya. Déwa Ratu. Hei. Kami ke mana to adané? Wéh. Né pisaga né, né nongos né, sing maan apa cai nagih-nagih nyicip pang mémé. Ini ya. Ini ya. Apa penadén gumi né? Oh. Bener. Oh. Nak dang dadi raga ngelah kena adané cita-cita. Oh. Dumenak dumadé kisiné cita-citan yan kéto pang. Nah. Ya apan teruna, ada ya bayun ya melali, dadi. Walau kéné nya nah ya nah. Yén dadi ide mémé petiles ngawak nah. Da bas mau maksa, nyak nyén ada suécan Widi, ada nyén anak luh saja satia. Tekén tuas kenehné tekén cening, ditu daksara keneh cening ditu. Mémé jeg bagia suba lakar nampi. Nak mula, mula gogogan ditu hang jadi mémé, besik nyén. Ya adiastun dé mémé ngemasin mati. Yén suba cening bagia, mémé sanggup nih. Yé, jang prajani ke sampi telung akét ke ladepang. Sampi telung akét. Hah? Sampin pisaga lu adep. Aing di bringkit tegul ngono sampin ya. Nah, yén suba kéto pang sing ngéné ngalah. Hah? Nah. Mau tamu-tamu. Lah nyén ruang anak-anak deh nah. Baik. Nah. Luwih keneh ya luwih tekén manusa. Bener. Ditu ba sambil cening nureksain nyén ja manusané timpal-timpalané bani ngentung lulu. Patut cening nyén ngawara nah ning nah. Yén suba kéto mémé nakal tegal ke tegal nyemak sang. Benyap yén ba nyén seduk mulih nyén medar nah. Demilah nah. Ajak panak beli nah. Mutamu-tamu adéng-adéng nah ning nah. Don nyén ngenang-ngenang milah nyén nah. Ayo, ayo. Nah, lan, lan, lah bareng-bareng. Aduh, alon-alon ja mamargi Ratu. Ampun uning té mémé kéné, bibi cara slénder. Bibi, yén adéng-adéng majalan buin pidan teka di udiana bibi. Né jani gelah suba neked adané di udiana. Nang tingalin bibi. Yén diamuné kadi rasa kemelahan tetamanan gelah, udianan gelah. Radiastun suba serahina nyén gelah macecingak mai. Kéwala sing taén nyén gelah ngelah keneh buat macecingak di udiana. Nunas lugra titiang Ratu. Kéngkén. Sayuwakti to. Bibi ngerahina mararesik taler nyarengin iriki parekané jeg demen bibi. Saja bibi. Bungané makejang nedeng kembang. Itu masih di sampingan bungané ada telaga melah pesan. Yéhné ning pesan bibi. Ratu Dwagung Istri. Dueg pesan bibi dadi. Mangkin dumun. Ngreresik dini di tetamanan. Kéngkén bibi. Nika napi nika? Apa cingakin bibi? Ané kénten nika, jak dua, plek, plek. Ah, di toya, kret, plek, plek, kénten, ancog, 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 kénten napi nika? Bibi sing nawang. Cara nak cenik dadiné, to nak katak adané to tawang bibi. Oh, nika katak. Bener. Mimi Ratu. Né suba. Sira ngajin tetamanan. Mangkin dumun. Sira ngajin ipun ni katak nglangi. Gelah tusing ja nawang, nak suba dapat kéto, titah Ida Sang Hyang Widi adané. Oh, kénten. Bener. Men bibi ngajain. Dan? Suba ya kéto bibi. Né suba bibi. Patut bibi ngupakira tetamanan ini. Kéto masih yéhé pang prasida setata ning bibi. Sing dadi nyén bibi ngawag-awag ngentungang lulu di telagané né. Yén ada nyén daki telagané, apa buin ada ulung-ulungan don-don. Ané suba tuh-tuh melahang pesan bersihin nyén pang melah ya yéh bibi. Dwagung Istri, Yén bibi nyampat srét, srét, srét. Dija ja wénten tongos ané aluh ban bibi ngentung, mrika ja bata nyak empat nyak sing toya, mrika di bakat runguang bibi. Apan bibi, yéh totoné mautama pesan. Yén sing té ada toya utawi yéh, sing prasida i déwék bakal idup dini di jagaté, tawang bibi. Kén. Tan dados titiang ngentungang luh mrika. Dadi, bibi patut nyaga kéngkén kaasrian danuné bibi. Oh, kénten. Nggih, ampura, bibi tan uning. Saja bibi, pang kéto suba bibi orin pesan yang timpal-timpalé buka kéto. Sing dadi ngawag-awag ngentungang lulu di tukadé sing dadi nah bibi. Nika plastik-plastik nika malih to. Nah, alit-alité samian ngajeng nganggén plastik-plastik. Yén dados antuk ngiring sareng-sareng mangdané limak, mangdané sampun ngentungang plastik. Nah, bibi to ngelah geginané limakang pesan kapining bajang-bajangé. Timpal-timpal bibiné di jaba, pang sing ngawag-awag ya ngentungang lulu, di tukadé ya ngentungang lulu, to nak sing dadi, bibi. Ratu Déwa Agung Istri, ngiring nak rarah sekar. Nggih, saja, bibi. Di jani nang tinggalin bunga makejang nedeng kembang. Gelah ditu bakal ngalih bunga. Bibi alih pesan melah-melah nah, bibi. Nggih, bangyang bibi riki. Nah, bibi.